Ayer. Todo bien, gente, ¿cómo andan? Antes que nada, quiero decir que este video está inspirado por Gonzo ASMR. Está inspirado a Gonzo. Le voy a dejar el canal de él acá abajo en la descripción. El link directo a su canal. Hoy vamos a estar haciendo una serie de... Bueno, serie no, de ruidos con agua. Es el único trigger con agua que tengo. Así que bueno, básicamente voy a hacer esto, nada más, todo el video. Así que no esperen otra cosa. Como les decía, este video está inspirado en Gonzo. ¿Por qué puse ese título? Bueno, él tiene un video así titulado The Cartuchera Makes Good Sounds. Y a mí te juro que me encantó ese título. Está muy bueno, la verdad. Y aparte de ser uno de los, para mí, el mejor video de su canal, me parece que es un honor hacerle una dedicación. Concha de mi madre, te he hecho mierda. Hacerle una dedicación a su canal, a su video, digo, porque la verdad que se fue a la mierda haciendo ese video. Y era probando el Lugetti básicamente. Y puse el título de Cartucheras Makes Good Sounds. Y yo puse de Aguas Makes Good Sounds. Y puse la miniatura de Gonzo, obviamente. Oye, cuéntenme cómo le va, gente, ¿todo bien? Yo estoy bien, cansado nada más, pero estoy bien. Mañana tengo el cumpleaños de mi viejo. Bueno, festejarlo básicamente. Y bueno, vamos a comer asado y todo eso. Pero tampoco es que vamos a comer como unos millonarios. Esto si bien no es agua, pero suena como agua. ¿O no? Che, la verdad que en el último video tuve bastante apoyo. La verdad que es muy bueno tener tanto apoyo. La verdad que me sirve muchísimo para seguir haciendo lo que hago. Y siendo sincero, completamente sincero, es una de las cosas que me motiva muchísimo a seguir subiendo videos. Creo que no lo había dicho antes, pero hace muchísimo tiempo que yo quería subir videos. En realidad sí, lo había dicho, pero hace mucho tiempo que quiero subir videos y hace mucho tiempo que subo videos. Por lo tanto, ver que tengo apoyo me motiva muchísimo más a seguir subiendo. Y el motivo son ustedes, básicamente. Miren qué diferencia hay si yo apago la luz. No se me ve un porongo. Si yo prendo la luz, se ve de... Che, encontré esto y quiero probarlo. Huele a pedernal. Este suero, me acuerdo, me lo dio mi novia para poder desinfectarme el piercing que no tengo más. Porque se me terminó infectando muy feo. Discúlpenme, no puedo editar. Se me terminó pudriendo re feo y me lo tuve que sacar. En realidad se me estaba curando, pero como que dije, ya fue, me lo saco porque si no va a ser puede que me agarre algo, ¿viste? Y no tenía ganas de que me agarre nada. Básicamente no tenía ganas de morirme. Lo único sonido de agua
sé yo. Lo que pasa es que yo tenía un shampoo y no sé dónde fue a parar. Voy a ver si puedo hacer un ruido con este que está acá, a ver si no tiro nada. Dígame si les gusta, che. Oh, está bastante bueno, ¿no? Ah, mentira, disculpen. Che, Gonzo, si vos te estás mirando el video completo, ahora anda a Instagram y poneme cubo de Rubik. ¿Por qué le decía eso? Qué sé yo, decime te amo, pibe. Así, me dale. Son sonidos con agua, no con cubo de Rubik. Ah, también les quería decir, me compré una caja de cafés porque, bueno, voy a la escuela y voy a la escuela y eso, voy a la escuela voy a la escuela y bueno, voy a la escuela de arreglar hacer. Me voy a poner un poquito. No, chinchulino si no era. Bueno, no importa. Uy, ahora con qué me seco. No, qué pajero eso, amigo. Bueno, no importa. Me seco con un pantalón que está sucio. Y no sé por qué porón está sucio si está ahí tirado. Pero bueno, soy así sucio, ¿no? Si yo hago un room tour de mi pieza, van a ver más ropa que material. Pero bueno, no se preocupen por eso. Bueno, gente, discúlpenme por dejar un video tan corto como este. Lo que pasa es que no tengo mucho tiempo. Estoy cansado y me quiero ir a dormir. Ya mañana es el cumpleaños de mi papá. Y necesito estar activo después para comer asado. Así que bueno, gracias por el apoyo que me dan. No, la concha. Es salado, boludo. A ver, para. Ya sabe, hospital salado. Bueno, gente, ahora sí nos vemos. Gracias por el apoyo que me dan, en serio. La verdad que lo valoro muchísimo. Es una de las cosas que actualmente hoy me mantienen con vida. ¿Por qué lo decía así de esa forma? Me motiva muchísimo a seguir a seguir subiendo videos. Y bueno, a tener ganas de grabar. Así que bueno, gente, ya está. Chao. Nos vemos, gente. Gracias en serio por el apoyo. Nos vemos. Lo manché con leche. No, ¿por qué? What the fuck. Nos vemos, gente. Chao. Y díganme si quieren que haga un video sin antipop. Porque por ahí es un poquito más agudo el sonido. O capaz que se suena muy distinto sin el antipop. Pero díganme qué les parece. Ya veo que ahora un poquito hace falta.